Witam Was bardzo serdecznie przed kolejną, a właściwie na kolejnej gali Fame MMA 7. Przed nami emocjonujące pojedynki, bardzo bogata karta walk, bo aż 10 pojedynków, które czekają nas właśnie dzisiaj. Jest to pierwszy raz w historii Fame MMA, kiedy pojawia się takie właśnie zestawienie, a ze mną w studio jest Wojciech Gola, witam Cię Wojtku. Cześć, witam. Oraz Krzysztof Rozpara, włodarze. Dzień dobry, witam. Włodarze Fame MMA. Moi drodzy, panowie, czy ciężko było, może od tego zacznijmy, zorganizować tą całą galę, no bo niestety, ale ten ciężki okres, który cały świat przeżywa, na pewno w jakimś stopniu odczuliście podczas tworzenia tego całego pięknego widowiska. No, aktualna sytuacja na pewno dostarcza dużo wrażeń i nowych wyzwań związanych z organizacją. Także było to mocno odmienne do tego, co robiliśmy wcześniej, do tego, jak organizowaliśmy poprzednie gale. Chociażby sam fakt, że jesteśmy tutaj w Łodzi, no, ten pomysł powstał wcale nie tak dawno. To nie jest typowo, że tam na rok z góry czy pół roku z góry ustalamy gdzie, tylko dosłownie kilka tygodni. Dodatkowe wyzwania oczywiście z zaplanowaniem zabezpieczeń, regulaminów, przygotowaniem wszystkiego, żeby to przebiegało bezpiecznie, żeby nie narażać tutaj na koronawirusy, ale na pewno dużo atrakcji dostarczyły nam też zmiany na karcie walk. Wojtek, jak to wyglądało od twojej strony? Czy to jakby jest wspólne problemy, czy każdy z was boryka się z nimi osobno? Wiesz co, na pewno tworzymy to razem, są wspólne problemy, jednak Krzysztof tutaj, no to jest mózg po prostu, z nim nie ma problemów tak naprawdę, także o to się nie martwię. Ja wiesz, robię swoją robotę, oczywiście organizacyjnie też, jednak dzisiaj wchodzę do Wojtuś tu oktagonu. bardzo skromnie, ale ja myślę, że problemy organizacyjne to moja brocha, ale jak się zaczyna coś dziać na karcie walk, to bez Wojtka nie damy rady. No to prawda, dużo kombinuję cały czas, szukam nowych zestawień, jednak dzisiaj wchodzę do oktagonu i robię dobrą robotę. Właśnie, bo przypomnijmy, Wojtek dzisiaj walczy z Dawidem Malczyńskim, ale zanim do tego przejdziemy, bo to jeszcze będziemy omawiać oczywiście całą kartę walk. Krzysiu, ja mam do Ciebie pytanie, no bo dzisiaj jesteśmy ponownie w studio. Jak wygląda atmosfera i Twoje odczucia? Wolisz jednak halę, czy może ten klimat tutaj studyjny taki mniej zamknięty, kiedy to wszystko wydaje się być takie lepiej zorganizowane, bo jednak nie ma tylu, wydaje mi się, obowiązków, które gdzieś na was ciążą, bo jednak opieka nad ludźmi, którzy przebywają w hali, to też się oczywiście wiąże z problemami. Jakie są twoje odczucia w tym temacie? Zgadza się, jednak przy tak małej publiczności, jak będziemy mieli tutaj, czyli no zaledwie 220 osób, sporo problemów organizacyjnych, takich właśnie związanych z imprezą masową, z zabezpieczeniem, z organizacją, z biletami, z wpuszczaniem ludzi, wypuszczaniem, z zabezpieczeniem ścieżek ewakuacyjnych i tak dalej, no to na całe szczęście tego tutaj nie mamy, ale z drugiej strony no coś tutaj tracimy, tak? To nie jest Ergo Arena, to nie jest Atlas Arena, to nie są tysiące, 10 czy ponad tysięcy ludzi krzyczących, dopingujących, tworzących no fantastyczną atmosferę. Nasi fani po prostu reagują bardzo entuzjastycznie, bardzo żywiołowo i to ma ogromną wartość dla nas, dla całego widowiska, no ale też dla zawodników, którzy po prostu potrzebują tego dopingu. Tutaj udało nam się, mam nadzieję, myślę, tak jak patrzę do tyłu, to naprawdę wygląda to ciekawie. Myślę, że widzowie docenią to, jak widowiskowo to będzie tutaj zorganizowane. Ma to swój urok. Na pewno od strony multimediów, od strony oprawy też tutaj dostarczymy ciekawego widowiska. Publiczność, tak mała publiczność, raczej myślę, że no, to będzie ciszej niż zwykle. Chociaż muszę przyznać, że mi się walczy lepiej, gdy jest troszkę skromniej na sali, tak kameralniej, a jak widać niczego tu nie brakuje, bo naprawdę no widziałem już prezentację zawodników, mieliśmy próby, więc będzie show, będzie fajne show, mamy windę, którą widzicie, niektórzy się bali z niej zjechać, mam nadzieję, że nikt nie spadnie, jesteśmy dobrze zabezpieczeni, ale będą emocje. Super, bardzo się cieszę. Słuchajcie, no niestety nie może być was być z nami tutaj, ale jesteście przed odbiornikami, więc jeszcze raz zachęcam was do tego, jeżeli jeszcze nie kupiliście pay-per-view, to zróbcie to teraz, kupcie. Na pewno linki znajdziecie zarówno w opisie, jak i w internecie po wpisaniu Fame MMA pay-per-view. Na pewno wam wyskoczą, więc zachęcam was.
Ale teraz mam pytanie do Wojtka. Wojtek, już drugi raz wychodzisz w takim formacie, można powiedzieć, do oktagonu, kiedy nie ma tej publiki faktycznie, o której teraz tutaj rozmawiamy, ale przez wiele miesięcy jednak przygotowywałeś się do gali pod kątem bycia włodarzem, a nie zawodnikiem. Kiedy zapadła decyzja i jak szybko ją podjąłeś? To Mówię o walce z Dawidem Wiesz tutaj co, to dzisiaj. naprawdę Krzysztof do mnie zadzwonił zaraz po wylądowaniu na lotnisku. Jeszcze z bagażami szedłem. Jednak wtedy jeszcze decyzja nie zapadła, ponieważ też patrzyliśmy, jaki będzie stan zdrowia Kasiusza, jak ta walka się dalej ułoży, bo sytuacja była bardzo dynamiczna. Jak widzisz, z zawodnikami było dużo zmian. Natomiast jak już była decyzja, że walczę, to mówię, okej, walczę, wziąłem tą walkę. No i co? Mistrzem świata nie będę, zawodowcem nie będę. Wychodzę się dobrze bawić, to jest dla mnie fajny fan, wyjść, przeżyć zajebiste emocje, które mało kto może doświadczyć w roli zawodnika. To już jest dla mnie ogromne wyzwanie, dam się wszystko, zostawiam serce i charakter w oktagonie i robimy to. Wojtek jest człowiekiem, sorry, że tak przerwę, ale Wojtek Nie, jest człowiekiem renesansu, tak? Czyli tutaj jest naszym włodarzem, tak? Jest aktorem, jest organizatorem, no ale jest też zawodnikiem. Słuchajcie... I na gitarze jeszcze gram. Tak, No i nie właśnie. tylko. I Wojtek I też szef to jest, również walczy, tak jak wspomniałem o poprzedniej gali. To może przypomnijmy sobie właśnie, jak wyglądała gala szósta. Knockout chociażby Wojtka. Tutaj za chwilkę będzie na pewno. Czekamy na realizatorkę. To są przebitki oczywiście z poprzedniej gali. Za chwilę powinien być Wojtek. Wojtek, jakbyś mógł tutaj parę słów o tym swoim zakończeniu walki z Rafoniksem, jak to wyglądało, jakie były twoje odczucia? Za chwilkę to zobaczymy. Wiesz co, tutaj widzowie mogli kilka minut temu widzieć Rafoniksa nawet, który jest tutaj z nami, który stał przy oktagonie. Zaraz zobaczymy tą walkę. O, bestia tutaj. O, jest Wojtek. Tak, no mój plan był taki, żeby zrobić to szybko i skutecznie. Poleciałem dosyć dynamicznie. Nie ukrywam, że chciałem przestraszyć Rafoniksa i to był mój I cel. jeszcze widzimy Martę Linkiewicz tutaj z ZUSie. Dzisiaj Marta też oczywiście w klatce z Marty Rent i bardzo ciekawe zestawienie. Zobaczymy, co dziewczyny przygotowały. Chciałbym zobaczyć w ogóle, jak wygląda fight card, więc przejdźmy do niego, może i tutaj sobie przeanalizujmy. No i przede wszystkim bardzo interesująca walka Popek Monster kontra Stifler, no i całe zestawienie pozostałych 9 walk. I teraz mam pytanie, Krzysiu, do ciebie. Bo jakby nie patrzeć, to wydaje się, że jest to jedno z najdroższych w Fame MMA. Czy faktycznie tak jest? Możesz nam tutaj coś zdradzić, czy to zestawienie fight cardów faktycznie odczuliście delikatnie takie... Na pewno mamy tutaj spore sławy, także no cóż, fight card nie był tani. Ale mam nadzieję, że dzięki temu będzie naprawdę mocno emocjonujący, że dużo tutaj się będzie działo i że naprawdę zobaczymy ciekawe walki. Mamy postacie, myślę, które są tak rozpoznawalne, że ciężko będzie znaleźć człowieka, który nie wie, kim są Stifler, kim są Popek. No i pozostali nasi zawodnicy, szczególnie lubiani przez fanów, oczekiwani, chociażby rewanż Polaka i Ferrariego, to jest coś na pewno, na co wiele osób czeka. No nasze panie tutaj myślę, że też mają taką grupę fanów, że ciężko byłoby w Polsce znaleźć osoby, które by nie wiedziały, kim jest Marta Linkiewicz albo kim jest Marty Renty. Liczymy na wspaniałe widowiska. I to też dzięki wam możemy tworzyć takie widowiska i zapraszać coraz to po prostu, no robić coraz to droższe fight cardy, bo to naprawdę to tylko dzięki wam tak się rozwijamy, dzięki temu, że kupujecie pay-per-view z legalnego źródła, bo inaczej no byłoby ciężko zapraszać już takie sławy. Dokładnie, dlatego zachęcamy oczywiście, przypominam do tego, byście kupowali pay-per-view. Wojtek, mamy tutaj w zestawieniu Stiflera, twojego dobrego przyjaciela, ale również masę innych ciekawych pojedynków. Panowie, który z nich najbardziej jakby was interesuje? Który myślicie, że zaskoczy? Co pójdzie nie tak albo co będzie zgodnie z planem? Może Wojtek najpierw ty. Wiesz co, ja akurat dzisiaj chodziłem tutaj po pokojach hotelowych i widziałem nastawienie Amadeusza i Polaka. Zmieniło się. Po wczorajszej konferencji ważeniu się zmieniło i myślę, że tam jest naprawdę ostro. Amadeusz jest tak nabuzowany, że jeszcze tego nie widziałem. Ale to dobrze, bo będzie naprawdę krwista walka.
Krzysiu? Znaczy ja mam taką sytuację, że zawsze pilnuję bardzo wewnętrznie, że dla mnie nie ma main fightu, dla mnie nie ma co-main eventu i walk początkowych. Dla mnie wszystkie walki i wszyscy zawodnicy są równie ważni. Ja kibicuję wszystkim. Szkoda, że jeden w walce może być wygrany. Dla mnie obydwaj są wygrani zawsze. To są nasi partnerzy biznesowi, zawodnicy. Ja po prostu muszę trzymać kciuki za wszystkich i zawsze z przyjemnością to robię. No tutaj mamy takie zestawienia, że na pewno będzie się krew lała i tutaj są emocje, konflikty, w niektórych walkach poważne konflikty, tam jest coś do ujawnienia, są walki, udowodnienia, przepraszam. Są walki bardziej sportowe, myślę, takie spokojniejsze, jeśli chodzi o jakieś negatywne emocje, ale na pewno dostarczą tego widowiska sportowego, także tutaj na pewno możemy zobaczyć przygotowanie, umiejętności, no może nie jak na prawdziwych zawodowców przystało, ale na pewno powyżej takiego typowego amatorskiego MMA. No właśnie a propos wszystkich walk, które są dzisiaj przygotowane na gali Fame MMA 7, spójrzmy jak wygląda zestawienie i przejdźmy sobie po kolei walkami, więc zacznijmy od pierwszej walki. Maciej Rataj kontra Strollowany. Króciutko panowie, faworyci, żebyśmy mogli przeskoczyć przez Strollowany. każdą. Strollowany. Wiesz co, myślę, że pomimo tego odwodnienia i tej słabości, znaczy no troszkę stracił siły Strollowany, ale jednak już je mam nadzieję odzyskał, to jednak Strollowany, uważam, że tak. Pamiętajmy, że Strollowany ma rekord 2-0. To jest młody wojownik, który walczył na pierwszej, mam na myśli pierwszej gali Fame MMA, pierwszej walce, także to był nasz absolutny początek. No właśnie, ja spotkałem jeszcze Strollowanego w windzie, powiem wam, że jest naprawdę chłopak naładowany pozytywną energią, widać, że no czeka na tą walkę na pewno. Myślę, że Maciek Spójrzmy go w też tak- lekceważy troszkę. Słucham? Maciek go też lekceważy. Dobra, jedziemy dalej, w takim razie Mielonidas kontra Lupa. Wojtek? No, Rocu mówi mi, że Mielonidas, ale jednak Lupa, może tutaj jego siła i knockout być, to powiem, że Lupa. No ja myślę, że tu mamy właśnie starcie chyba trochę więcej wprawy, trochę więcej doświadczenia po stronie Milonidasa. No i niesamowita siła po stronie Lupy. Także zobaczymy, kto kogo uśpi tym razem. Bardzo ciężki pojedynek, to na pewno. Kolejna walka, spójrzmy. Dariusz Kaźmierczak-Lew kontra Marcin Najman. No ja uważam, że Marcin Najman wygra to starcie. No ja uważam, że to wcale nie jest takie oczywiste. Tutaj Dariusza przygotowywał pan Mirosław Okniński, który jest naprawdę też prawda, fenomenalnym to też trenerem i tutaj dość mocno podkręcił emocje i w tym internecie się dużo działo, także no nie uniknijmy niedoceniania lwa. w tym I roku. też ogromna metamorfoza Lwa, od czasu jak zajął nim pan Mirek, naprawdę nadal pewności siebie i jest prawdziwym lwem. Także no nie wiadomo, może faktycznie. Myślę, że to na pewno będzie bardzo ciekawe zestawienie. Spójrzmy na kolejną walkę. Tomek Olejnik kontra Hejter. No i tu jest dopiero kłopot. Ja powiem szczerze, że tutaj bardzo się obawiałem właśnie przygotowań Mariusza, przygotowań Hejtera, że tam jednak czegoś brakowało, że tu może trochę brakować po prostu umiejętności. Nagle się okazuje, że te umiejętności gdzieś są i one były wcześniej. I tutaj mieliśmy dość ciekawą scenę wczoraj na ważeniu, także ja już coraz mniej wiem, czego oczekiwać po tej walce, ale wiem, że no, będzie ciekawie. Ja totalnie nie mam pojęcia. Naprawdę po wczoraj też zwątpiłem. Hejter też mi pokazał parę rzeczy, więc nie wiem po prostu kogo obstawić. Były Olejnika widzieliśmy już w klatce, mniej więcej wiemy, co pokazuje, ale przejdźmy do kolejnej walki. Hassan kontra Wiewiór. W ogóle ta gala chyba to jest taka gala, gdzie bardzo ciężko wytypować zwycięzcę. Chyba najciężej ze wszystkich gal. Bardzo wyrównane pojedynki. Dokładnie, zgodzę. Szczególnie. Kolejny przykład właściwie mamy, nie szczególnie. Kamil i Maksymilian. Tutaj jakieś takie taktyczno-strategiczne zagrania były. Wiewiór, gdzie myśleliśmy, że tutaj się troszkę przytyło i nie trenowało. Nagle wychodzi na sesji zdjęciowej świetnie przygotowany, zbudowany. Kamil, który no karateka, doświadczenie, ale gdzieś na poprzednim starciu chyba tego parteru troszkę zabrakło. No wiem, że po prostu w ten parter zainwestował mnóstwo czasu i wysiłku, także ja nie wiem. To będzie ciekawe. Wojtek? Nie mam pojęcia, bo i Wiewiór jest naprawdę tak zmotywowany i tak pewny siebie. Hasi również, nie mam pojęcia. Kolejna walka. Tybori
kontra Aroy, czyli Arek Tańcula. No, bardzo ciekawe zestawienie. Kolejny Tutaj się problem. trochę się pozmieniało, bo przypomnijmy, miał walczyć brat Piotra. Jednak takie zestawienie ostatecznie. Arek mówił, że nie przeszkadza mu to jakkolwiek, ale jak myślicie panowie, czy to wpłynęło jakoś tutaj na faworyta? Tak, tu jest mały błąd, No bo właśnie. walczy właśnie Paweł, a nie Piotr, Paweł, także przepraszam, jest no, mały sorry. błąd. Zaraz kolegów poprawimy właśnie, że tu doszło zmiana. W takim Słuchajcie, razie Paweł Tyburski, nie Piotr. Paweł się rusza jak maszyna ogólnie. Arek jest lepszy w parterze. Kurde, może co Krzysztof mi Ja pomoże? nie wiem, Arek jest niesamowicie silny, tak? Jest silny. Arek wszedł do oktagonu po raz pierwszy na naszej poprzedniej gali, na Fame MMA 6. Walczył z Alanem Kwiecińskim, który już miał doświadczenie, tak? Alan jest już zawodnikiem, miał swoje sukcesy w sportowym MMA. No i ku dużemu zaskoczeniu widzów Arek pokonał Alana. No tutaj będzie ciężko, bo jednak Paweł jest, jeżeli dobrze pamiętam, 8 cm wyższy, tak? Waga jest bardzo podobna. Myślę, że siła tutaj będzie po stronie Arka, natomiast szybkość i zasięg ramion to jest po stronie Pawła. Tutaj postawiłbym ciut na Pawła bardziej. Ciut na Pawła, bo jednak no, kurde, dobrze się rusza, nie? Jest taka maszyna trochę. Jest bardzo No dobrze, szybki. to w takim razie zobaczmy Martę Linkiewicz i Marti Renti w tym zestawieniu. No, są asy w rękawie po stronie Marti Renti, o których na pewno Właśnie, wiecie, czyli judo. No i Linki, która tutaj, jakby nie patrzeć, dzięki Fame MMA naprawdę kuriozalną przemianę. Ja się w tym dokonała. momencie zacząłem tak zestawiać, bo na dole tutaj mamy dwóch panów traderów od naszego oficjalnego bookmachera BetKlink i ci panowie mają dopasowywać kursy i generalnie pilnują tego, co się dzieje. I przy tak wyrównanych zestawieniach i oni muszą wiedzieć, oni muszą znać się na tym naprawdę dobrze i ja się tak zastanawiam, jak oni to robią, będę musiał ich podpytać. Tutaj no Marta ma już doświadczenie u nas w oktagonie, tak? To doświadczenie już się pokazało, zwycięstwo ostatnio. No ale myślę, że Marti Renti z jej historią z maty może zaskoczyć. No ja bym tu nie skreślał Marty Renti, bo naprawdę doświadczenie ma, jednak te występy w klatce są niezastąpione, więc to daje dużo, to daje naprawdę dużo obycie się z oktagonem, więc no ja bym tu postawił na Linki. W takim razie zobaczmy, czy Wojtek Gola udźwignie Dawida Malczyńskiego. I ja się nie wypowiadam. Krzysztof nie chce. Ale Wiesz Wojciek co? może, bo to w końcu jego walka. Wiesz co, tak Wojtek, może coś o przygotowaniach, jak to wyglądało? Miałeś bardzo mało czasu, pociągnijmy cię tutaj delikatnie za Nie, nawet języczek. nie mówmy, że mało czasu, nie chcę się tłumaczyć w żaden sposób, bo nawet jeżeli bym to przegrał, to nie chcę się tłumaczyć, czy nie mało czasu. Natomiast w tej chwili 70% na gole bym dał. No tak, tylko wiemy, że Dawid też nie walczył, ani nie Dawid trenował, nie był w tym okresie przygotowawczym przez ostatni rok chyba, czy od poprzedniej gali chyba, tak jak wspominał. Tak. Także no szanse są wyrównane i co Są ciekawe, wyrównane. słuchajcie, Wojtek waży, z tego co pamiętam, mniej, prawda? Od, No, mam gorsze warunki fizyczne, Dawida. jednak mam 1,84 m, Dawid 92 i Dawid jest cięższy o 2,5 kg. No jednak no, walczyłem z wyższym i cięższym rywalem i jakoś nie mam obawy tutaj przed tą walką. Robię robotę, wchodzę do oktagonu, ale mówię, nawet 70% powiedziałem, że na moją korzyść. kolejna walka. No, Krzysztof jeszcze coś chce dodać, tak? Ja bardzo żałuję, że ja nie widziałem miny Dawida, jak zadzwoniłem do niego i zaproponowałem tą walkę teraz, dosłownie niecałe 2 tygodnie temu. No po głosie po prostu była taka chwila ciszy. I później, ja nie wiem, czy ja dobrze słyszę, że co? No dobrze, przejdźmy dalej, no i to, o czym przed chwilą rozmawialiśmy, czyli bardzo krwawy, bardzo zacięty pojedynek, który na pewno nas czeka, czyli Adrian Polak-Polański, no i Amadeusz Ferrari-Roślik. Panowie, czy mamy tutaj faworyta? No bo to jest bardzo ciężkie zestawienie. Mamy Adriana, który przecież bardzo ciężko trenował, Amadeusza, który również trenował i na pewno poprawił wiele rzeczy. Jak to... To jest właśnie ciekawe, bo tak, wszyscy wiedzieli, tak, Adrian tutaj pokazywał jego przygotowania, jest na pewno świetnie przygotowany. W internecie pojawiały się jak się potem okazało, plotki, że Amadeusz to się nie przygotowuje, że nie ćwiczy i że w ogóle tylko impreza. No i nagle się okazuje, że obaj panowie są świetnie przygotowani. I ja nie wiem. I znowu nie wiem. I dzięki temu myślę, że tutaj też liczymy na 3 rundy zaciętej walki, w której no po prostu będzie się krew lała.
Wojtek, krótko, szybko. Krótko, Polak Amadeusz naprawdę nastawienie bojowe, świr, troszkę psychol. Polak bardziej zrównoważony, dobrze przygotowany. Ciężko powiedzieć, zobaczymy. Dobrze, spójrzmy w takim razie na ostateczny finał main event, czyli Popek Monster kontra Stifler. Wojtek, może Krzysiu? No dobra, Krzysztof, bo No widzę... ja typowo z sercem za Stiflerem, rozumiem, Właśnie, za bo tu mamy Popkiem. Stiflera. To takie typowe powiedzenie, no ale wiesz, jeżeli będzie Lucky Punch, jak to śpiewał Kizo, to wygra Stifler. Jeżeli nie będzie, to wygra Popek. Bo tak jak Stifler powiedział w wywiadzie, Popek jest lepszy w stójce, w parterze i w czym jeszcze? Nie pamiętam. Czekaj, powiedział stójka, parter, no nieważne, no w każdym razie tak to wygląda, no w każdej płaszczyźnie. Jednak liczę, że tutaj jakiś Lucky Punch może wjechać. Znaczy ja myślę, że bo spotkałem się z paroma osobami, gdzieś właśnie kto padało pytanie, że co to za pomysł na takie zestawienie, w ogóle Stifler nie da rady i tak dalej. No ale tak zastanówmy się, tak? Na pewno po stronie Pawła jest większe doświadczenie, jest to obycie. Myślę, że też gdzieś jest siła. Ale Stifler, który od czasów Warsaw Shore to już trochę minęło, fitnessowiec, świetnie przygotowany wydolnościowo, koordynacja, no wszystko co się wiąże z fitnessem, z takimi ćwiczeniami, może nie do końca w kierunku sztuk walki, ale po prostu z przygotowaniem siłowym i fitness, może bardzo zaskoczyć, tak? Może dojść do tego, że Pawłowi po prostu zabraknie tlenu. I ta walka może się skończyć inaczej niż wszyscy myślą. Kondycyjnie Stifler na pewno, no po każdym treningu siłowym biegał po pół godziny, robił cardio naprawdę solidnie, nawet po godzinę czasem jak się przygotowywał do zawodów, także no wydolnościowo jest dobrze przygotowany do tej walki, na pewno. Też słyszeliśmy głosy z klubu, gdzie ćwiczył, czyli z Ankosu, że przyszedł amator i nagle, kurczę, pokazywał i serce, i hard ducha, i silne ciosy. Czekam na tą walkę. No tego mu nie można odmówić na pewno. Dziękuję panowie, że zechcieliście tutaj zagościć w studio. Za chwilkę nowi goście, więc zostańcie z nami. Jeszcze raz przypomnę i zachęcam do tego, byście kupowali pay-per-view, żebyście mogli obejrzeć wszystkie 10 zestawień. A teraz przed wami trailer Hassi kontra Wiewiór. Widzimy się za chwilę. Dzięki wielkie. I go over anything like ranch. Facts. Think I want a yacht and a ranch. Yes. Hit the boulevard. Wyzwałeś mnie na Fame MMA 3, mówiąc, że dasz mi solidną lekcję pokory. Dostałeś tą walkę. Walczyliśmy w 7-7 i przegrałeś. Zażądałeś rewanżu. Dostałeś to. Zażądałeś zmiany kategorii wagowej. Dostałeś to. Zażądałeś, by nie było skrętówek. Dostałeś to. Dostaniesz ode mnie jeszcze tylko jedną rzecz. Solidny sportowy wpierdol. Ale zrobię to tym razem szybciej, by oszczędzić ci zdrowie. IRA, put the drinks on my tab and the bitch on my lap. And oh yeah. Mówiłeś, że nie byłem cię w stanie skończyć na Fame MMA 3, a jedyny wywiad, jakiego udzieliłeś po walce, to ekipie medycznej w przerwie na wymioty. Everybody wanna be a boss, but they can't. But they motherfucking can't. I go over everything like ranch, going up across the man. Wielu fanów uważa, że to była najlepsza walka na gali. Mam nadzieję, że ta również taka będzie. My circle stack. Young boss, been about the cash, Mr. Crash. I heard that my ex man, she rolled by the crib and saw it turn it to a sex. Czekałem na Ciebie 1,5 roku. Przez ten czas bardzo mocno trenowałem, dlatego nie pozwolę, żeby moje przygotowania poszły na marne. Wiewiór, trenuj ciężko, widzimy się już niedługo. On a yacht and a ranch. Yes. Hit the boulevard and hit my dance. Everybody wanna be a boss. Nie okazałeś mi szacunku na poprzednich konferencjach, więc ja odwdzięczyłem się tym samym. Looking good, got a thumb and do a band. 10-7-57, where I fucking Nie będę udawać, że pada deszcz, kiedy ktoś mi pluje w twarz. Dlatego skarcę Ci 5 września. baby, I'm a star. Glowing in the dark, big brand like I'm star. Witamy ponownie, witamy moi drodzy, ze mną nowi goście, Ewa Piątkowska, cześć Ewa, Cześć, witam i wszystkich. Paweł Trypson-Trybała. Siema, witam was serdecznie. No moi drodzy, bardzo mi miło, że tutaj wpadliście. Ewa jest, można powiedzieć, nową twarzą u nas tutaj w studiu, więc może Ewa, pytanie najpierw do ciebie, co ty tutaj robisz? Jestem po raz pierwszy na Fame MMA. Jestem tu dlatego, że niedawno zaczęłam trenować MMA. Pomagałam przygotowywać się Marcie Linkiewicz do tej walki. No i może wkrótce będziemy mogli ogłosić coś wspólnie z federacją.
No właśnie, a propos tego, to ja sobie zostawię to pytanie na trochę później, bo nieco wiem. Trypson, bardzo ciekawe zestawienia tutaj w naszej Jeszcze karcie walk. odnośnie tego powiem, Tak? byłem zaskoczony pod względem postępu Marty Linkiewicz, stąd już wiem skąd te postępy. Nie wiedziałem, że trenowała z tobą, ale naprawdę nieźle. Także mogą być mocne nokauty. W jednym klubie, z tego co wiem, trenujecie, tak? Czy będziecie trenowały? Tak, to jest właśnie taka historia, że trenujemy u jednego trenera w tym samym klubie, ale poznaliśmy się dopiero dzisiaj. Ja jestem na treningach dopiero od 3 tygodni i jeszcze nie miałam okazji spotkać Pawła, tym bardziej, że przechodzimy na inne godziny. Wieczorem. A, rozumiem, okej, dobra, w porządku. Wracając do pytania, Trypson, bardzo ciekawe zestawienia walk. Na którą walkę dzisiaj najbardziej czekasz? No powiem szczerze, nie ukrywam, dwóch moich dobrych kolegów walczy dzisiaj tutaj, stresuję się za nich, no i najbardziej zawsze się czeka na walki swoich kolegów, bo to jednak nie możesz wskoczyć do oktagonu, nie możesz tam pomóc, mogą teraz liczyć tylko na siebie. No więc Stifler, mowa tu o Stiflerze z Popkiem, no i o Wojtku Goli. Także no, czekam niecierpliwie na to zestawienie. Wojtek, można go nazwać, nową ksywę może dostać Last Minute, Wojtek Gola, bo Trochę tak. wszystkie walki bierze ostatnio na bardzo szybko, na krótki czas przed walką. No widzimy fight card właśnie. Ewa, powiedz, jak dużo nazwisk czy twarzy tutaj kojarzysz od nas z Fame MMA? Kojarzę Polaka, że walczył już z Ferrarim, że była to walka wyrównana, więc myślę, że czeka nas bardzo ciekawy rewanż. Tym bardziej, że z tego co widziałam na ważeniach czy podczas trailerów są bardzo, ale to bardzo nakręceni na tę walkę, jeden i drugi. Kojarzę oczywiście Wojtka Golę, którego widzieliśmy tutaj przed chwilą eleganckiego, za chwilę zamieni się już w zawodnika, więc no, duży szacunek dla niego za to, że łączy te dwie role, to na pewno jest bardzo trudne. Kojarzę oczywiście bliźniaków. Obydwu dzisiaj już spotkałam w windzie osobno. Wiem, że jeden zastąpił drugiego. No i zobaczymy. Na pewno dzisiaj bliźniak nie jest faworytem, ale też nie jest na straconej pozycji w tej walce. Olejnik Hejter to też jest takie zestawienie, w którym na pewno iskrzy, w którym zawodnicy nie darzą się sympatią, a takie walki ogląda się zawsze ciekawie i dlatego nawet nie wiem w jakim stopniu jest to naturalne, a w jakim trochę podkręcane, żeby walka lepiej się sprzedała, ale zawsze takie pojedynki lepiej się ogląda. No i Lew Najman. Najman jest zawodnikiem, którego znam osobiście już od dłuższego czasu, a z Lwem trenowałam na tej samej sali. Tylko tak jak mówiłam, jestem tam dopiero od 3 tygodni, więc Najman jest, no będę w tym pojedynku za Najmanem, mimo że nie jest to mój obóz, ale po prostu znamy się dobrze, znamy się już tak długo, że będę mu zawsze kibicowała. Lupa, no to też jest rewanż, bo z Mielonidasem wygrał, co prawda w innej formule, w walce na liście, ale fajnie będzie zobaczyć ich rewanż w formule MMA. No, natomiast w pojedynku Rata jest strollowany. Jestem ciekawa, jak wpłynie na to wszystko różnica wagi. Wiadomo, że był tu limit umowny, którego strollowany nie dotrzymał. No nie jest to sportowe zachowanie, dlatego chyba tutaj jestem trochę za Ratajem, dlatego że takie zachowania powinno się Ja bym karać. tylko, jak mogę wejść w słowo, bo Tak? akurat spotkałem... No, do ciebie też mam pytanie, ale dobrze, no powiedz. No. Spotkałem strollowanego i jego trenerów, cały sztab szkoleniowy i to akurat stając w jego obronie chciałem powiedzieć, że chłopak ma duży charakter, mimo że tej wagi nie zrobił i wiadomo, że troszeczkę niesportowe zachowanie, ale to nie wynikało z jego lenistwa, tylko on tych kilogramów miał dużo do zrobienia i jego trenerzy mówili, że on do tej sauny, już trenerzy odpuścili, powiedzieli, już nie wchodź do sauny, ty już nie dasz rady, już ledwo stoisz na nogach, a on jeszcze charakter mówi, nie, wejdę trenerze, jeszcze 2 razy wejdę, jeszcze dam radę, słaniał się na nogach, ale wchodził, no tym mi zaimponował charakterem, że jednak ma charakter, więc no można tak przymknąć oczko troszkę na to, no wiadomo, chłopak też się uczy, może już następny raz wagę będzie robił troszkę wcześniej, nie? To a propos oczu, skupmy się może teraz na najciekawszych zestawieniach. Marty Renty kontra Linky Master. Oczywiście zobaczmy trailer. Cieszę się, że przyjęłaś propozycję walki ze mną, aczkolwiek pamiętaj o tym, że nie jesteśmy przyjaciółkami. Jest to rywalizacja sportowa i zamierzam rozwalić ci łeb.
Zaprosiłam cię do Fame MMA, więc mam nadzieję, że z czasem pokażesz trochę więcej pazurka. Wyglądasz na taką grzeczną i spokojną dziewczynę. Nie chcę doprowadzać cię do łez. Wolałabym zobaczyć twoją krew. Sport to nie jest nagły zryw, towarzyszy mi od dziecka, robię to z pasji, z miłości. Niektórzy trenują, inni balują. Marta, życzę Ci powodzenia, spokoju ducha, szczególnie na walce, a w życiu prywatnym, żebyś znalazła swoją drogę i żebyś była szczęśliwa. Wygra lepsza, niech wygra najlepsza. Dla wielu z Was jestem underdogiem czy czarnym koniem. Marta, zostawiam to już Tobie do oceny. Ciekawie by było, gdyby taki underdog wygrał z tak doświadczoną zawodniczką. No cóż, trzymajcie za mnie kciuki, oglądajcie, kupujcie pay-per-view i widzimy się 5 września. Ty wpierdolisz mi? To ja wpierdolę ci! Aż iskrzy oglądając te trailery. No i oczywiście, słuchajcie, bardzo ciekawe zestawienie, bo kolejna bardzo emocjonująca walka kobiet. Ewa, skoro śledziłaś tam przygotowania Marty delikatnie, powiedz mi, jak to wyglądało? Czy faktycznie widać tam duży progres? Czy jak to wygląda od twojej strony? Bo jednak no, znasz się troszkę na temacie. To nie jest już Marta, którą pamiętamy z jej pierwszego występu na Fejmie. Kiedy szłam na pierwszy trening z linki, to myślałam, że to będzie lekki trening, że będzie raczej łatwo i zabawnie. Natomiast ona naprawdę bardzo, bardzo ciężko pracuje. Ma trenera, który od niej wymaga. I to, że ona wytrzymuje takie treningi, to dowód na to, że jest w naprawdę dobrej formie, że wzięła się za siebie. Nie da się mocno balować i wytrzymywać tak ciężki trening. Ja sama byłam cała mokra po treningu z Martą, włącznie ze spodenkami, a to się rzadko zdarza. Więc to była pierwsza rzecz, która mnie zaskoczyła, a druga była taka, że Marta się nie boi walczyć w stójce, kiedy wiadomo, że ja nie używałam wszystkich umiejętności, przede wszystkim nie używałam całej siły, ale ona chętnie wchodziła w wymiany, a spodziewałam się, że będzie raczej jak większość dziewczyn z boksu rekreacyjnego, że jeszcze nie wyprostują do końca ręki, a już się cofają, a ona szła do przodu, mówiła, a jak dostanę, to dostanę. I to jest jej wielki plus, to jest jej wielka przewaga, nie mówiąc już o doświadczeniu, ma już 3 walki za sobą, dlatego dla mnie jest dzisiaj murowaną faworytką. Trypson, tutaj umiejętności Marty Rent i judo, myślisz, że będą miały jakąkolwiek przewagę nad Martą? No właśnie chciałem poruszyć ten temat. Marta Renti, mimo to, że jest underdogiem i to spore, jeśli tam chodzi na przykład na stronie, jak obstawiali, no to niesamowita jest przewaga Marty Linkiewicz. Jednak debiutując, wiadomo, że jest w gorszej pozycji, nie ma tego doświadczenia, jednak myślę, że to judo może wiele wnieść. Marta ma wiele medalów z różnych olimpiad, więc trenowała sporo tego judo. Myślę, że to judo elementami różnych rzutów może zaskoczyć swoją rywalkę, jeżeli ta oczywiście pozwoli do siebie podejść. No ciekawi mnie, bardzo mnie ciekawi to zestawienie. Nie skreślałbym od razu tak tej dziewczyny, bo te kilka ładnych lat trenowała to judo i myślę, że to może jej pomóc w tej walce dzisiaj. Dobrze, słuchajcie, w takim razie zobaczmy kolejny trailer. Malczyński Dawid kontra Wojtek Gola. Lato w Polsce mamy naprawdę gorące i wszystkie bociany wracają do kraju. No to jestem. Do kolejnej walki chciałem wyzwać potężnego włodarza, absolutną legendę tej federacji i chyba najmocniejsze wyzwanie, jakie mógłbym sobie wyobrazić. Ale Boxdel był zajęty, więc wyzywam Ciebie, Wojtku.
Ta walka nie będzie o pas, będzie to catchweight, ale będzie to naprawdę bociana w Polsce. Snakes in the tall grass. And I don't wanna play with, that's a raw fact. Say a hard head, make a soft, ooh, big time. Dostajemy tą walkę tak naprawdę na ostatnią chwilę, ale mogę obiecać wam, że w tym starciu nie zabraknie serca, charakteru i ktoś tej nocy dostanie łoskoszny wpierdol. Out your mind, don't do it. Oh, I'm big time. Lot of slimes. Smoky in the air, that's a lot of pine. Pockets running over with the dollar sign. Yeah, try and take it from me. Taste my drip, riding in a spaceship. Work. Dawid, nie wiem, co ci przyszło do głowy, żeby wyzywać potężnego włodarza do walki, ale zaufaj mi, że to był błąd. Przekonasz się o tym już 5 września. I'm amazing. Just feed me grapes, she look like a raisin. Wyzwałeś mnie do walki na ostatnią chwilę, nie mieliśmy pełnego czasu na przygotowania, więc umiejętnościami, ale w tej walce zwycięży charakter. Damage in my teeth, I got a lot of shine. Running up the numbers, that's a lot of grind. Yeah, try and take Odkąd zadecydowałem, że zostanę zawodnikiem Fame MMA, zawsze chciałem walczyć o najwyższą stawkę. Dla Phoenix to była tylko rozgrzewka. Teraz przyszła pora na mistrza. running over with the dollar sign. Yeah, try and take it from me. A wy nie czekajcie na ostatnią chwilę, tak jak Dawid z wyzwaniem dla Wojtka i kupcie już teraz pay-per-view. Jeżeli oglądacie to na YouTubie, to oczywiście wszystkie niezbędne linki znajdziecie w opisie. Zachęcam, żeby nie robić tego na ostatni moment. Przypomnę tylko, że będziecie mogli obejrzeć 2 darmowe pierwsze walki gali Fame MMA 7 na kanale Fame News, jak i na kanale DJ Palasite, czyli moim. Ale wróćmy jednak do zestawienia właśnie Wojtek Gola kontra Dawid Malczyński. Może Paweł, najpierw zaczniemy od ciebie. Dawid, no jednak ten okres przygotowawczy odłożył sobie na bok. Myślisz, że jednak te umiejętności pozostaną gdzieś w tej pamięci mięśniowej i jednak w klatce panowie dadzą naprawdę ciekawy pojedynek? Warunki fizyczne na pewno będą tutaj po stronie Malczyńskiego. Wyższy, dłuższy zasięg ramion. Na tych nogach też jest skoczny, technicznie poukładany, całkiem już fajnie zadający ciosy zawodnik. Myślę, że Wojtek troszkę technicznie jest tutaj gorszy, ale no i te warunki będą na pewno gorsze. U Wojtka krótszy zasięg, będzie musiał bardziej podchodzić. Ta praca nóg też jest, myślę, że u Wojtka troszeczkę gorsza. Jednak Wojtek ma takie coś, że ma taki odpał, jest nieprzewidywalny, potrafi agresywnie ruszyć, wpaść w jakiś taki ultra amok, furię i użyć jakichś swoich dodatkowych zmysłów i skilli, które pozwalają mu kończyć walki. Tak było w ostatnim pojedynku. No myślę, że tu naprawdę mogą być duże fajerwerki przy tym pojedynku. Wojtek się też nie boi, ma głowę tak, żeby wchodzić do przodu, nie ucieka od bitki, lubi wejść w wymianę. No może się to zakończyć jakimś porządnym jednym uderzeniem, także myślę, że emocje będą naprawdę na wysokim poziomie. Ewa, wiemy, że Wojtek zaczął treningi od niedawna. Myślisz, że podoła Dawidowi? No to jest Obecnemu bardzo, mistrzowi Fame MMA? bardzo trudne zadanie wychodzić do walki bez przygotowania, ale skoro ta sytuacja już się powtarza, to Wojtek powinien w miarę możliwości po prostu cały czas utrzymywać formę i brać takie walki, zaskakiwać swoim przygotowaniem. Natomiast tutaj, tak jak powiedział w trailerze, to będzie walka charakterów, dlatego że na pewno w pewnym momencie poczuje się już tak zmęczony, że będzie musiał tego charakteru użyć. Zmęczeni również na pewno będą zawodnicy kolejnego zestawienia, kolejnej walki Ferrari Polak. Zobaczcie trailer. Ready, yeah. Oh. Locked in, they don't wanna let me get out. I'ma put you. Dobra, Polaczek, słuchaj, tym razem nie licz na sędziów, bo ci gwarantuję, że podpisałeś na siebie wyrok śmierci. I'm playing with my life and can't nobody save me. Yeah. I got steez, they can't mess with my technique. Yeah. Nie widzieliśmy się rok czasu, dużo się pozmieniało w moim życiu od tamtej pory. Zostałem ojcem, ale na pewno nie zmieniła się jedna rzecz. Jeśli wtedy myśleliście, że jestem pojebany, to teraz mi totalnie odpierdoliło. Now 2021 they run the bands.
Living in the future, I'm advancing what I get. Na dzień dzisiejszy jestem zupełnie innym zawodnikiem niż ten Ferrari, którego pamiętacie. Skupiłem się wyłącznie na treningach MMA i poprawiłem nie tylko kondycję, ale przede wszystkim poprawiłem technikę. Yeah. If you ain't talking about no bags, that's a language I don't understand. I'm the man. A wam mam do przekazania jedno. Gwarantuję, że to będzie najbrutalniejsza walka w historii Fame MMA. Gang, gang, gang. I'm the man. Yeah, I'm the man. Yeah, you had a chance and now you lost. Now you lost. Hey, that's expensive. What it cost? Amadeusz, ty i te twoje wymówki. Za każdym razem masz jakąś wymówkę. A to nie trenowałeś, a to sędziowie cię oszukali. Ciekawy jestem, co powiesz po tej walce. You could shop up in my closet. Yeah, all my pieces custom. You can't go find it at Target or the crib with my wallet. I ain't even paid a. Zgraliśmy się, widzę, w tej walce. Ty opowiadasz żarciki, pajacujesz, ja ciężko trenuję i robię dobrą robotę. Me and her not the same. She do splits. I need 100% 'cause I got commas on my rent. Yeah, commas. Back in 2010, I had a plan. Yeah. Now 2021, they bring them bands. A propos tego papieroska na konferencji. Chciałeś zabłysnąć, a zgasłeś jak pet. Ja nie muszę już nic udowadniać. Rok temu już z tobą wygrałem. A ty, nawet gdybyś wygrał, to i tak nic nie zyskasz, bo ludzie cię nie szanują. Widzieliście na trailerze, jak bardzo krwawy i zacięty był ten poprzedni pojedynek i na pewno dzisiejszy będzie równie interesujący, dlatego zachęcam was ponownie do tego, byście kupowali pay-per-view, ale może przeanalizujmy sobie, bo to jest bardzo ciekawe i myślę, że jedno z dzisiejszych najbardziej krwawych zestawień, które możemy zobaczyć, szczególnie po tym, co wczoraj działo się na ważeniu, gdzie panowie niemalże skoczyli sobie do gardeł. Ewa, śledziłaś ten konflikt między chłopakami? Kilka słów od ciebie, jak to wygląda? Tak, i jechałam dzisiaj windą z Polakiem. On jest tak nakręcony, że myślę, że jeszcze od wczoraj go trzyma ta adrenalina od ważenia. Lubię rewanże, chyba każdy lubi. Dzisiaj panowie pokażą, który lepiej nauczył się swojego rywala, lepiej wyciągnął wnioski. I jestem tu w tym pojedynku za Amadeuszem po to, żeby było 1-1 i żeby dostali trzeci pojedynek, bo chyba dopiero po trzecim będzie wiadomo, który jest naprawdę lepszy i który lepiej się potrafi swojego rywala nauczyć i dostosować się do wszystkiego. Paweł, wiemy, że Polak trenuje z Anzorem. Nie wiem, kojarzysz na pewno, wydaje mi się, Anzora. Myślisz, że to jest jakiś duży przeskok dla Adriana? Anzor naprawdę wpoił mu do głowy jakieś rzeczy, które dzisiaj przeważą nad Ferrarim w MMA? Wiesz co, Anzor Azijew jest świetnym zawodnikiem, walczył w najlepszych federacjach, toczył świetne walki, szkolił też świetnych zawodników. Ciężko mi powiedzieć, jak trenował, bo nie wiem, bo nie byłem przy nich, tak, na treningach, jak przykładał się, ale z tego, co słyszałem, naprawdę ostro trenował Polak. Zapowiadał też, że jego forma jest niesamowicie inna niż w poprzednim pojedynku, że zrobił mega postępy. No ale zapewne Ferrari też zrobił postępy, bo myślę, że oboje panowie mocno wzięli się za ten sport, oboje zaczęli nieźle trenować. Widać ich postępy z każdej walki na walce. No i co, no pierwsza walka była bardzo dynamiczna, bardzo ciekawa i myślę, że teraz będzie jeszcze lepsza. Dobrze, to w takim razie króciutko, jakbyście mieli wyłonić faworyta. Nazwisko, proszę, Paweł? Jakoś przeczucie mi mówi, że Polak dzisiaj. Ewa Ferrari, tak? To ja za Ferrari. Dobrze, w takim razie, moi drodzy, main event. Popek kontra Stifler. Zobaczmy trailer. Na ostatniej prezentacji zawodników trochę sobie pożartowaliśmy, a teraz tak całkiem poważnie. Popek, nie licz na to rekompensą. Nikt nie wchodzi do klatki, żeby przegrać, więc możesz być pewien, że 5 września będę przygotowany na 111%. Popek, cała presja spoczywa na tobie. Wchodzisz do Fame MMA jako wielka gwiazda sportu walki. Ja jako debiutant nie mam nic do stracenia.
a ty możesz stracić wszystko. But I ain't Percy, Lord have mercy. For anyone praying, hoping that I go and fall down. But it was short. We stand tall now. Respected in all crowds. And your man is legit. But the game's been missing. This a perfect fit. You done died and just made it king. Stifler mówi, że jesteś debiutantem i nie masz nic do stracenia. Ale co z zębami i z nosem wbitym w czaszkę w pierwszej rundzie? O to bym się bardzo, bardzo martwił na twoim miejscu, bo jak to ci wyląduje na gębie, to jest koniec świata, nie? A co do fejmu, ja tu jestem po prostu dla hajsu, ja przyjechałem tutaj zarobić, a nie karierę zrobić. A ty sobie leć sam po fame. Pozdrawiam wszystkich, oglądajcie mnie 5 września. To będzie bardzo szybka walka. Popek. Ale śmieszna ksywa. Nie dawaj tego. Ja, po co ja to zrobiłem? Moi drodzy, Stifler nie ma wiele do stracenia, ale wy na pewno wiele stracicie nie oglądając gali Fame MMA 7, dlatego nie czekajcie i nie zwlekajcie. Ostatni raz przypominam o tym i zachęcam do tego, byście kupowali pay-per-view, wszystkie niezbędne linki. Jeżeli oglądacie na YouTubie, na pewno znajdziecie w opisie, dlatego kupujcie. Moi drodzy, goście. No, najlepsze zestawienie, no przynajmniej main event to na pewno, bo nie można ujmować innym zawodnikom. No i Stifler, czyli duży znak zapytania, myślę, dla wszystkich, którzy będą śledzić tę walkę, ale znacie się na temacie, znacie się na sporcie. Jak myślicie, jak i czym Stifler może przeważyć nad Popkiem? Ewa? Popek rzeczywiście jest w tej walce faworytem. Przede wszystkim ma już doświadczenie w MMA i ma on swoje wady oczywiście. Nie ma takich cech typowo sportowych, bo kiedy napotyka problemy, to lubi się poddać, nie zaciska zębów, nie walczy do końca, więc rzeczywiście są sposoby, żeby go pokonać, no ale jednak doświadczenie to jest bardzo cenna rzecz w sportach walki. Ma też przewagę 20 kg, a wiem, że ma czym uderzyć, bo to mówili jego trenerzy, dlatego no jeśli trafi tego 20 kg lżejszego przeciwnika, to Stifler może mieć kłopoty. Myślę, że Stifler będzie miał też problem ze względu na to, że jest to jego pierwsza walka i jednak wiąże się to z dużymi nerwami. Każdy, kto walczył, wychodził do ringu czy do oktagonu, wie, że temu debiutowi zawsze towarzyszą duże emocje. Jest bardzo dużo adrenaliny, która w nadmiarze jednak zabiera trochę energii, zabiera siły. Dlatego myślę, że Popek jest tu faworytem, ale tak jak mówię, są sposoby, żeby go pokonać, tylko trzeba to zrobić sprytnie, będąc o tyle mniejszym. A propos wchodzenia do oktagonu, to moi drodzy, Paweł też miał przecież swój debiut, ja również miałem i nie do końca, Ewa, jeżeli pozwolisz, zgodzę się z tym, co powiedziałaś, że jest stres, bo ja na przykład jak wychodząc do oktagonu czułem się świetnie, naprawdę nie stresowałem się. Wiadomo, że gdzieś z tyłu głowy jednak ta obawa, co się stanie, jest, ale mimo wszystko czułem się dobrze. Paweł, jak to wyglądało u ciebie? Bo za chwilę zobaczymy Stiflera, który pierwszy raz wyjdzie. Ja swoje pierwsze wyjście zawodowe pamiętam zupełnie jakby to było przedwczoraj. Powiem ci tak, że jesteś chyba raczej jedną z nielicznych osób, które nie czuły stresu w swoim debiucie. Ja tutaj bym się zgodził, tak jak mówiła Ewa, że raczej każdy, który wychodzi zawodnik pierwszy raz, jest to coś nowego, coś, czego nie doznałeś do tej pory. Mimo to, że mogłeś być łobuzem, gdzieś tam się tłuc na ulicach, to nie jest to samo. Nigdy w życiu... Pozwól, mogę ci przerwać na chwilkę, ale chciałem wtrącić, bo Popek powiedział w wywiadzie, mówił o tym, że nie ma lepszego uczucia jak wchodzenie do oktagonu. Ja bym mógł się z tym zgodzić. Nie wiem, jak to wyglądało u was. Ewa? Teraz tak, oczywiście teraz to bardzo lubię, ale przed pierwszą walką pamiętam, że stresowałam się, bo przede wszystkim nie chciałam sobie narobić obciachu. Myślałam, kurde, a co będzie, jak zostanę pobita, jak źle się zaprezentuję i tych myśli było tyle. Że... Ewa, pozwól, że ci przerwę, bo musimy już kończyć. Paweł, jeszcze dopowiedz, bo ci przerwałem, przepraszam. Dobra, to ja opowiem tylko jeszcze raz szybciutko, króciutko. Tak jak mieliśmy wspomnieć, to moje pierwsze wyjście, no to rzeczywiście wielu ludzi nie wie, więc ja może opiszę, jak to wyglądało u mnie. Wychodzę
wychodzisz, no myślisz, czujesz tak, w sekundzie czułem, jak wychodziłem już w drodze do klatki, to czułem jakby te całe przygotowania, te 2-3 miesiące minęły jak pstryknięciem palca, tysiące porad, tysiące akcji zostało w głowie. Zaraz Paweł, pozwól, wszystko że mija. przerwę ci, ale musimy naprawdę już kończyć, bo za chwilę zaczynamy. To jeszcze szybciutko. Popek czy Stifler? Stifler! To ja za Popkiem. Dobrze. Moi drodzy, w takim razie już za moment rozpoczyna się to piękne, wielkie wydarzenie, które będzie śledził cały internet. Nie może was zabraknąć. Oczywiście widzimy się na YouTubie. Możecie obejrzeć 2 walki za darmo na kanale Fame News i na kanale DJ Palasite. Szukajcie tego w otwartej, w kolejnym studio. Oczywiście będziecie mogli to zrobić. Kupujcie pay-per-view, linki macie w opisie. Moi drodzy, dziękuję Ewa, dziękuję Paweł. Dziękujemy bardzo. Dziękuję. No i moi drodzy, widzimy się już niebawem, a tymczasem oglądajcie galę Fame MMA 7. Do zobaczenia. Czas rozpocząć Fame MMA 7. Witają Was Mateusz Kaniowski oraz Paweł Trybson-Trybała. Dziś czeka nas historyczna noc, ponieważ karta Fame MMA 7 jest największa w historii. Czeka nas aż 10 ekscytujących pojedynków. Między innymi debiut króla Albanii, na którego wszyscy czekali, Popka Monstera, który zawalczy z twoim kolegą, ze Stiflerem, tak jest. który jest skazywany na pożarcie. Co o tym sądzisz? Ja myślę, że ma duże szanse, wielu go skreśla, ale to jest pozytywny wariat. 2 lata już nie imprezuje, ciężko trenuje i może dzisiaj wygrać ten pojedynek. Oprócz tego bardzo długo wyczekiwany rewanż Amadeusz Ferrari, Adrian Polak. Pierwsze starcie było doskonałe. Pierwsze starcie komentowaliśmy również razem i dzisiaj czy emocje będą jeszcze większe? Na pewno będą większe, wtedy nie brakowało emocji, były fajerwerki, będą i dzisiaj. I na sam koniec zostało dodane do karty bardzo wielkie starcie, ponieważ mistrz Fame MMA, pierwszy mistrz Dawid Malczyński wraca do oktagonu i zawalczy z potężnym włodarzem i prywatnie przyjacielem Trybsona, Wojtkiem Golą. I co z Wojtkiem? Tak jest, no i słuchajcie, Wojtek, ja bym mu dał nową ksywę. Wojtek the last minute Gola, bo bierze wszystkie walki na 2 tygodnie przed. Zobaczymy, jak pójdzie mu tym razem, ale wierzymy mocno w niego. Dlatego, panie i panowie, dziś będą leciały iskry, dziś będzie wielki ogień. Czas poznać zawodników Fame MMA 7. Panie Pawłowski. From the cradle to the grave to the end of days, we should as well. Don't wait for another chance. Sweet and the storm, in the storm, see the storm.
Witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie na wielkiej gali Fame MMA 7! Dzisiaj w kameralnym gronie, ale dla nas to jest prawdziwe Wembley, bo to jest zdecydowanie największa gala Fame MMA. 10 nietuzinkowych zestawień, 18 gladiatorów, 2 gladiatorki. Będzie się działo, oj będzie się działo. Już niedługo oktagon zapłonie. Ja nazywam się Arkadiusz Pan Pawłowski, niesamowicie się cieszę, że mogę z wami być, ale teraz, zanim oficjalnie rozpoczniemy, zaprośmy tych, od których to wszystko się zaczęło. Zazwyczaj Boxdel i Wojtek Gola. Dzisiaj Wojtek walczy, więc zaprosimy Boxdela oraz Krzysztofa Rozparę. Wielkie brawa, drodzy Państwo! Witamy więc serdecznie drugiego potężnego włodarza oraz słynnego łysego z fejmu. Tak jest, tak jest, tak jest. Przekazuję mikrofon, otwórzcie oficjalnie galę, bo już za chwilę będzie się działo. Na samym początku chcę wszystkich powitać przed ekranami monitorów, jak i ludzi, którzy są tutaj z nami obecni. Dziękuję, że przybyliście, a całą merytorykę oddaję Krzysztofowi. Dzień dobry, witam serdecznie. Witam tutaj w Łodzi, w studiu filmowym na gali Fame MMA 7. Mam nadzieję, że dostarczymy dzisiaj fantastycznego widowiska. Ja osobiście jestem o tym przekonany. Walki, które nas czekają, będą naprawdę intensywne, także będzie się działo. Ja nie byłbym sobą, gdybym nie miał jakichś tutaj technicznych uwag, więc publiczność tutaj zebraną bardzo serdecznie proszę, żeby zwracać uwagę na numery sektorów, które mamy wydrukowane na biletach, no bo pojawiają się tu małe problemy techniczne, ale szybko je rozwiążemy. Witam jeszcze raz serdecznie i przekazuję mikrofon z powrotem. Tak, można bić brawo, ale Krzysztofie, nie uciekaj jeszcze. Chcę skorzystać z tego, że tutaj cię mamy, a nigdy nie mamy cię tutaj w oktagonie. Zapytam cię wyjątkowo wynik walki. Gola, Malczyński. Wszyscy są ciekawi. Odmawiam zeznań. Dobrze, a więc dziękujemy serdecznie. Krzysztof Rozpara, Boxdel. Wielkie brawa, raz jeszcze. Oczywiście należy pamiętać o tym, że takie wspaniałe gale z taką wspaniałą publicznością powstają nie tylko dzięki wam, nie tylko dzięki osobom, którzy kupują w tym momencie pay-per-view. Oczywiście serdecznie was pozdrawiamy i oczywiście zapraszamy, żebyście kupowali pay-per-view, jeżeli jeszcze w tym momencie tego nie zrobiliście, bo jesteśmy na otwartym YouTubie. Ale chciałbym też dodać parę słów do naszych wspaniałych, cudownych sponsorów oraz partnerów. Dziękujemy serdecznie naszemu oficjalnemu bookmacherowi, czyli BetClick. Dziękujemy naszemu patronowi medialnemu, czyli Super Express, a także partnerom oraz sponsorom HotPay, Extreme Hobby, SFD, Stormcloud, Preorder, Patriotic, GBS, Premium Cars. 5 posiłków dziennie. Dziękujemy wam bardzo serdecznie. No i oczywiście przypominam o tym, że jeżeli jeszcze nie skorzystaliście z usług BetClicka, jeżeli jeszcze nie założyliście profilu, to jest ten czas, żeby to zrobić, żeby sprawdzać kursy, żeby doskonale się bawić na Fame MMA 7. Oczywiście przypominam także o akcji charytatywnej wspierającej Marka Piotrowskiego. Jest zorganizowana zbiórka. My jako Fame MMA dołączamy się do tej zbiórki drogą sprzedaży książki Huberta Lotty. Jeżeli chcecie kupić książkę, dowiedzieć się czegoś ciekawego o MMA, być może samemu marzycie o karierze Fame MMA, no to możecie to zrobić, a przy okazji wesprzeć Marka Piotrowskiego, legendę sportu walki. Zachęcamy do tego bardzo, ale to bardzo serdecznie. A już w tym momencie zróbmy to, do czego przyzwyczaiły nas ostatnie gale Fame MMA, czyli pięknie przywitajmy i zaprezentujmy nasze gwiazdy, naszych zawodników. Dziesięć, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
6 gal Fame MMA już za nami. Wielkie emocje, wielkie gwiazdy, wielkie wrażenia. Przyszedł czas na 7. Dla kogo okaże się szczęśliwa? Panie i panowie, przywitajcie bohaterów Fame MMA 7! Maciej Rataj! Strolowany! Łukasz Lupa! Mielonidas! Daro Le! Marcin Najman! Tomek Olejnik! Hejter! Kamil Hasan! Wiewiór! Paweł Tyburski! Arek Tańcula! I wielce oczekiwana walka kobiet. Która z 2 wojowniczek dzisiaj zwycięży? Przekonamy się już niedługo. Marti Renti! Linki Master! Wojciech Gola! Dawid Malczyński! I przyszedł czas na co-main event. Ci panowie naprawdę się nienawidzą. Już za chwilę oktagon zapłonie. Zapłońcie i wy. Amadeusz Ferrari! Adrian Polak! I main event. Najważniejsza walka. Creme de la creme. Fame MMA 7. Stifler! Popek Monster! Już za chwileczkę, już za momencik rozpocznie się najważniejsze wydarzenie polskiego internetu. Czy jesteście gotowi na Fame MMA 7? Drodzy Państwo,
MMA 7 to nie tylko stare, doskonale znane nam twarze, ale i nowe twarze. I właśnie w tym momencie przenieśmy się na backstage, gdzie zobaczymy nową twarz. Olu, powiedz mi, jak tam atmosfera na backstage'u? Cześć. Nowa gala Fame MMA 7 i nowa prowadząca. Bardzo się cieszę, że mogę was trochę powprowadzać i pokazać wam parę rzeczy z backstage'u. Chodźcie ze mną. Chcę wam przedstawić człowieka od Misji Niemożliwej. Taki człowiek Mission Impossible. Oto i on, ale chyba nikomu nie muszę przedstawiać. Cześć, mistrzu. Hej. Jak się masz? Jak forma? Jak na tak krótkiego tego czasu, bardzo dobra. Cieszę się. No to teraz powiedz mi, bo bardzo nurtuje mnie temat. Jak to się stało? Co to była za szybka akcja z tą twoją walką? No, mieliśmy tam z Golą walczyć na 8 albo 9. Zadzwonił telefon, że sprawy się potoczyły troszeczkę inaczej. Ktoś wypadł, tu jakaś kontuzja, no i jestem. No i jesteś. No i długo się zastanawiałeś? 15 minut. To niedługo. Dobra, a teraz a propos walki. W UK razem z Wojtkiem odbyliście jednak przegrane walki. Teraz trochę ciężko powiedzieć, kto wygrał. No, mi się wydaje, że tak. To było tak. Wojtek dostał techniczny knockout, został ubity na ziemi. Ja swoją walkę przegrałem ponoć kontrowersyjną decyzją, werdyktem sędziów. I teraz postaram się zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby ten werdykt wziąć w swoje ręce i postaram się ubić Wojtka przed czasem. Dobrze, zobaczymy. A jeszcze taka ciekawostka, jako że mamy tego koronawirusa i trzeba zachowywać cały ten dystans społeczny, to zrobię to totalnie bezdotykowo. Mogę to zaprezentować teraz. Bardzo chętnie. Dobra, Proszę uprzejmie. będzie to Jak wyglądało wygląda? tak. To ja się odsunę. Halo, Wojtek, halo. Są tu jacyś medycy? Halo, poproszę na salę potężnych medyków, bo trzeba zabrać stąd potężnego włodarza. Kurwa, ile Ale Wojtek! Idziemy, chodź, chodź. Dawid Malczyński zawsze w swoim stylu. Myślę, że to jest ten czas, żeby oficjalnie otworzyć już galę Fame MMA 7 i pozostaje tylko jedno, jedyne pytanie. Czy jesteście gotowi? Nie, moi państwo, nie usłyszeliście mnie. Zapytałem, czy jesteście gotowi? I teraz możemy oficjalnie rozpocząć galę Fame MMA 7 pierwszym pojedynkiem, a zmierzą się w nim
Stycznych ma naprawdę nienaganną sylwetkę, jest bardzo... Zaczynamy Fame MMA 7. Pierwsza runda, ruszyli. Tak, i od razu zainkasował cios Maciej Rataj. Wydaje się, że już na samego początku lepiej technicznie, boksersko będzie stał strollowany, ale nie będzie musieli długo czekać, aż Rataj pójdzie po obalenie. I mamy pierwsze kopnięcie w łydkę. To jest dość popularne teraz kopnięcie w walkach MMA. A i nie trafił teraz strollowany. Tak, bardzo popularne, jednakże bardzo również kontuzjogenne. I kolejny wewnętrzny low kick. Odczuł. Weszło, poczuł. Odczuł Ugięło zdecydowanie. go na nodze, to mogło być dobra taktyka. Na razie stójkowo strollowany, prezentuje się lepiej od starszego I Rataja. trzeci Kolejny raz. No Maciej Rataj musi już nurkować powoli po nogi, bo zaraz będzie mu ciężej. Kolejny raz. Ładnie kopie tam, trafia cały czas w tą łydkę. Ja myślę, że jeszcze kilka kopnięć może wykluczyć nogę Rataja w tej walce. Dlaczego Rataj nie schodzi do parteru? Sam mówił, że nie będzie chciał walczyć w stójce. On wie, że jego ciosy nie znaczą zbyt wiele, choć może zaraz się okaże, że się mylimy. Strollowany dał się zrządzić pod siatkę, kolejny low kick. Aj, trafił teraz. Jest chyba rozbity lekko nos już ustrolowanego. Czyli jednak Maciek Rataj stójkowo będzie chciał to rozwiązać? Mam wrażenie, że człapie na tych nogach. Rataj musi odczuwać ból w tej przedniej nodze. Już zainkasował 5 lub 6 wewnętrznych low kicków. Strollowany po raz kolejny. Kopnięcie. Powoli do celu, ale robi swój plan. O, potworny low kick, ale jeszcze mocniejsza kontra Rataja. Rataj ustał na nogach, ale czuć, że ta noga już nie jest taka... Twarda? Twarda. Widać, że Maciek Rataj na razie nie myśli jeszcze o klinczu. Ach, chciał tu trafić. Trafia Rataj potężnym prawym sierpowym. Narożnik krzyczy bardzo już dostrojowanego. Co to było? Jednak Maciej, teraz lewy na lewy. O dziwo, Maciej Rataj przyjmuje kontrolę, jeżeli chodzi o uderzenia w stójce, lecz świetne kopnięcia. Kolejny raz. Widać już naprawdę mocnego siniaka u Rataja na lewej nodze. Wyluzowali, zwolnili tempo chłopaki. Znowu. Ale konsekwentnie kopie, okopuje tą przednią nogę Rataja i próbuje ją wykluczyć. Zobacz, jaka już jest sina ta noga. A i teraz pogonił go Rataj i łapie, czy Ruszył będzie Rataj do clinch? przodu. A chciał takim prawym, krótkim trafić strollowany. 50 sekund do końca pierwszej rundy. Panowie cały czas mają jeszcze taki tryb ekonomiczny. Mimo wszystko trybu ekonomicznego mam wrażenie, że obaj panowie jakoś tak ciężko oddychają. Coś w tym może być, coś w tym może być. Chciał prawy, teraz... O, ale lewy Wreszcie trafia Rataja! Rataj. Koniec! Leży! Czy go nokautuje? Dosiad! Czy Maciej Rataj Mamy dosiad, skoczy kontroluje! strolowanego? Świetnie klei się Sebastian Nowak. Ale musi się ruszać, bo zaraz sędzia będzie mógł przerwać walkę. Kto by się spodziewał, że Rataj będzie miał przewagę w stójce? Jest to strollowany od roku ćwiczył Uderza, kickboxing. punktuje i mamy dosiad prawie. Czy skończy Rataj? Mnóstwo ciosów. Nie broni się zbyt Uderza. inteligentnie. 10 sekund do końca. Czy to przetrwa tą nawałnicę? Mnóstwo ciosów. Będzie bardzo obity w 5 drugiej sekund. rundzie. Koniec, gong ratuje w tym momencie strollowanego. Tak, czyli kolejna runda, bo Maciej Rataj rozłożył tu ręce. Jakby chciał powiedzieć, że wygrał. Strollowany chyba myśli, że przegrał, chociaż nie. Już zaciąga go narożnik jak najszybciej.
Co tu się stało? Maciej Rataj, który wcześniej w ogóle nie pokazywał stójki. Można śmiało powiedzieć, że naprawdę ta stójka mu nie szła. Tym razem no ubił prawie Rataja ubił prawie strolowanego, który przecież cały czas zaznaczał, że zrobił tak ogromny progres, że teraz w stójce powinno mu się udać. Powiem Państwu w takiej małej tajemnicy, że wczoraj akurat stałem przez przypadek z narożnikiem strolowanego, który kiedy Maciej Rataj uderzył na tarczę, cały czas się śmiali, że co to ma być, jak on w ogóle bije. A tu się okazuje, że w oktagonie zupełnie co innego. Lewy sierpowy. Tak, weszło na szczękę. Prawy, co prawda z zamkniętymi oczami, ale to jest Fame MMA. Tutaj liczy się charakter, a nie technika w niektórych momentach. Proszę zobaczyć, to jest ta decydująca akcja. Prawy zatrzymany i teraz lewy sięga. Prawym nie trafia. Nie, to jeszcze jednak... Jeszcze chwila. Za chwilkę realizatorzy pokażą nam tę sytuację. No pierwsza runda, mimo tych wszystkich low kicków, po ostatniej akcji zdecydowanie dla strolowanego. Bije go niczym miałby co najmniej cegły w dłoniach. Ale nie pustaki. I tutaj prawy... Ależ lewy wszedł na brodę. Ta garda strolowanego naprawdę jest dość dziurawa. I kolejny lewy. Pięknie. Po przekroku ruszył, trafia. Prosto w szczękę dochodzą te ciosy. Coś mi się wydaje, że to starcie zostanie na pewno cenione przez Don Casio, jeżeli chodzi o walory stójkowe, bo nikt się chyba nie spodziewał. Panowie mieli tylko 2 tygodnie na przygotowanie się do tego pojedynku, więc tak naprawdę tutaj walczy bardziej charakter niż umiejętności i przygotowanie. Zdecydowanie tak. No i zaczynamy już za moment rundę drugą. Zobaczymy, w jakiej formie będzie strolowany, czy ta minuta przerwy pozwoli mu na to, żeby ruszył znów mocno do przodu. Przypominamy, że ten chłopak nigdy się nie poddaje, a Maciej Rataj na pewno dużo ciosów musiał włożyć w tę ostatnią minutę, kiedy zasypał rywala gradem bardzo mocnych uderzeń. Runda druga. Gotów? Gotów? Hej! Gotów? Gotów? Walczy! Narożnik podpowiada strolowanemu, że zostanie od razu obalony przez Rataja. Czy to będzie prawda? Czy dobrze rozczytali Maćka? Mocny low kick prawy. Jednak nie można kopać cały czas w identyczny sposób, bo tutaj Rataj znalazł na to idealną metodę kontrowania mocnymi ciosami. Kontruje, skraca dystans i kontruje od razu lewą ręką. Dzieje się bardzo dużo, to dopiero pierwsze z 10 starć. Widać, że czeka teraz na to samo kopnięcie, żeby skontrolować i uderza znowu po przekroku. Strolowany trochę boi się ciosów, trafił na początku co prawda, ale potem więcej zainkasował. Tak, zamyka troszkę oczy, widać. Boi się przyjąć te ciosy. Co mnie troszeczkę zaskakuje, bo miałem wrażenie, że strolowany ciosów bonusa BGC się nie bał, a teraz się boi? Kolejny zwarcie już za chwilę. Ewidentnie Rataj czeka na to kopnięcie, aby go skontrować, wskoczyć w kontrę. Nie ukrywajmy, to dla niego złoty środek na ten pojedynek. On tylko czeka widać, na jak to... ta prawa rączka tam wisi. Tak, on tylko czeka na to, aż noga sterowanego pójdzie do góry, żeby skontrować. Ale panowie, tutaj trzeba zacząć się bić. Bardzo mocno trafił na brzuch, ale nie robi to wrażenia na Rataju. Teraz trafił strolowany na odejście. Ale mam wrażenie, że te ciosy strolowanego, szczególnie na twarz Rataja, na razie nie robią na nim zbyt dużego wrażenia. Też tak uważam, jakoś tam specjalnie nie ważą te ciosy. Mimo że strolowany jest co najmniej 10 kg cięższy. Ach, po raz kolejny prawy doszedł. Prawy doszedł. Odsłania się przy tym kopnięciu. Teraz widziałem, jak mocno opuszcza ręce. Musi uważać, jeżeli nie chce być znokautowany, a raz już dzisiaj leżał. Z jednej strony te low kicki na pewno mocno niszczą nogę Rataja, ale z drugiej strony, jeżeli ma za każdym razem otrzymywać cios w głowę, to nie jest to mądra taktyka, na pewno nie. Tutaj prawym, próbował prostym, lecz nie doszło to do głowy Maćka Rataja. Oba narożniki wariują tutaj w tych małych miejscach, gdzie teraz odbywają się gale, słychać każde słowo, więc obaj zawodnicy słyszą nie dość, że nas, komentatorów, to jeszcze 2 narożniki i myślę, że mogą, jeżeli są inteligentni, mocno zrozumieć to, co rywal zaraz zrobi i podjąć stosowną do tego taktykę. Strolowany teraz, chciałem zaznaczyć, na kontrze do tyłu uderzył prawy podbródkowy. To był dobry, pomyślał, dobry cios, żeby trafić Rataja na takim raszu do przodu. Ale zobacz, Rataj cały czas stoi, on nie idzie do przodu. Tak, czeka na to kopnięcie w łydkę i chce go kontrolować. On się z kontruderzaczem, ale panowie wyglądają, jakby nam się troszeczkę Tekken albo Mortal Kombat zawiesił przez chwilę. Panowie, walczymy, 20 sekund do końca drugiej rundy. No rzeczywiście końcówka, walka bez walki tutaj. Panowie muszą włożyć coś pracy. Jeżeli ktoś podliczył ciosy w drugiej rundzie, to wydaje mi się, że
Będzie ciężko powiedzieć, kto tę drugą rundę wygrał, ponieważ kilka razy trafił sterowany, ale Rataj też parę razy go skontrował. Pytanie, jak siłę tych ciosów ocenią sędziowie? 10 sekund, który z nich musi zaakcentować i nie zaakcentował żaden. Koniec drugiej rundy, przestali końcówkę, bali się zaryzykować, no zawiało troszeczkę nudą, zobaczymy jak wystartują w rundzie trzeciej. Sterowany jest wściekły na siebie, widać, że podchodzi do niego jego narożnik Bodzio Monster. Sterowany coś pokazuje, on chyba nie wie, co się dzieje, jest chyba zaskoczony, że nie może przełamać, albo że po prostu ta taktyka, którą obrali na Maćka Rataja, nie działa. Wydaje mi się, że po 2 rundach ta osoba, która chce wygrać, musi ostro zaryzykować i wejść w nogi. Tutaj prawy i kolejny prawy od Rataja, lewy, ale te 2 ciosy no nie były jakoś bardzo mocne. Bardzo panikuje nam tutaj sterowany przy tej nawałnicy ciosów. Rzeczywiście, tam więcej techniki było na tym media treningu, tutaj już w oktagonie troszeczkę gdzieś ta technika uciekła. Uderzenia, widziałem nawet uderzenia z otwartej dłoni tutaj przed chwilką w wykonaniu strollowanego. Pytanie, kto lepiej stoi kondycyjnie. Tak jak mówiliśmy, to jest waga ciężka. Obaj zawodnicy nie byli zbyt dobrze przygotowani do tego pojedynku, bo ćwiczyli zaledwie 2 tygodnie. Tak więc tutaj musi grać charakter i przypomnijmy kluczowe słowa. Charakter to najlepsza cecha sterolowanego. Przegrywał walkę z bonusem BGC i wygrał przez charakter. Przegrywał walkę pierwszą, na pierwszym filmie ma pierwszą w historii z Bogasem. Wygrał przez charakter. Co stanie się w trzeciej rundzie? Myślę, że tego nie wiedzą nawet najstarsi górale. Myślę, że Stifler dzwonił już do swojej wróżki, która przepowiedziała mu, że nie stanie mu się krzywda w walce z Popkiem, ale teraz nie o tym. Teraz pozdrawiamy wróżkę Orianę. Runda trzecia. Trzecia runda starcia. Strollowany Maciek Rataj. 3 minuty do wyjaśnienia tego, kto wygra pierwszą walkę na Fame ma 7, dodatkową walkę. Zachowawczy start, dalej jeden i drugi nie chcą ryzykować powolutku, znowu się badają, jakby to była runda pierwsza. I jest low kick. Na dzień dobry, tym razem Maciek Rataj nie trafił od razu w kontrze. Zauważmy, że bardzo dobrze, energooszczędnie walczy Maciek Rataj, bo on tylko kontratakuje. I na razie przynosiło to niezły skutek. Nie wkłada niepotrzebnie siły w uderzanie w gardę, w uderzanie w powietrze, nie próbuje tego powietrza, ale brawy! Ruszył, I teraz, po czy przekroku skończy? trafia. Rach, teraz sterowany trafił. Podsiadkę. Zbyt mocno cofa się sterowany, wystarczy tylko, że Maciek Rataj zaczyna biec w jego kierunku i od razu Sebastian jakby się gubił. Oj, trafia! Tak, ale to był low kick akurat w drugą nogę, to nie był w tą już najbardziej obitą. Czy to było poślizgnięcie, czy właśnie po kopnięciu. 2 minuty, sterowany, jeśli chce wygrać, musi się ruszyć. Musi No nie mają pomysłu chłopaki na tę walkę. Nowak musi naprawdę już w tym momencie zaryzykować. Tu musi być mocny cios. Rataj o dziwo absolutnie nie używa swoich zapasów w tym pojedynku, co jest ogromnym zaskoczeniem. Jego najlepsza broń nie została ani razu użyta. Chociaż raz leżał w dosiadzie na strollowanym. Po ciosach. Ale po ciosach, dokładnie. Zaskakuje nas cały czas taktyką Rataj i zaskakuje mnie osobiście, że strollowany nie ryzykuje. Pierwsza runda na pewno Rataja, druga tutaj damy... Chłopaki są w dość bliskim dystansie, nie wiem dlaczego ani jeden, ani drugi nie uderza. Cała walka przestana. Próbuje prawym, ale szybko zbity przez strollowanego. Ach, trafił znowu. Góra-dół, zmiana płaszczyzny, zmienił troszeczkę. Ale nie wiem, czy tu jest jeszcze czas, żeby obijać tłów Maćka Rataja. To już nic nie da, że on będzie bardziej zmęczony. Tutaj trzeba go znokautować, jeżeli chce się wygrać. No zobaczymy, jak ocenią to punktowo sędziowie, bo... Te low kicki też już niewiele dadzą w tym momencie, bo nie sprawią kontuzji. 50 sekund. Co zrobi sterowany? Zbyt dużo kalkulacji w tym starciu. Lewy, oj, dobry teraz. Trafia. Wchodzi pomiędzy gardę. Ale dalej zbyt zachowawczy. 35 sekund do końca walki. Mam wrażenie, że Maciek Rataj nie chce wchodzić w te wymiany. Zdecydowanie najwolniejsza walka chyba historii Fame MMA. No, różne walki już tutaj bywały. Bywały piękne, bywały bardziej zachowawcze. I rusza do przodu, Rataj trafia. Coś Rataj pokazuje chyba palec. Spoko. Panowie, 15 sekund, dajcie tutaj show! I obalenie sterowanego, czy gilotyna? Próbuje obaleć, i mamy obalenie! Jest gilotyna, tylko musi zapiąć nogi, nie? Próbuje uciec Rataj. I za plecy wchodzi. Jest żółw. Złapał za pas. Wszyscy się obudzili tutaj na hali. Miał pas i puścił pas, ale oddał. Koniec pierwszej walki na gali. Fame ma 7. Maluba nie wie, czy Maciej Rataj wygrał.
Sterowany też kręci głową. Nie wiem, czy to jest ze szczęścia, czy jest ze smutku. Nie. Sterowany jest załamany z tego, co widzę po jego minie. To nie jest chyba uśmiech zwycięzcy, chociaż narożnik mówi mu, że wygrał. Jak widzieli to sędziowie? Który z nich zwycięży? Oj, boli Antek noga. Chmielewski. Oj, panie i panowie, chyba tu jest kontuzja ciężka u Stylowanego. Właśnie widzieliśmy jego nogę. Nie wygląda zbyt dobrze jego lewa kostka. No cóż, tych low kicków Czyli naprawdę tak, za którą dużo. kopał, tak, musiał trafić kostką. Właśnie chciałem zauważyć, że Antek Chmielewski ostro wkurzony na swojego podopiecznego, krzyczał nawet, widocznie nie realizował planu. Ciekawe, jak się przeniesie to na wynik tej walki. Tak więc czekamy na sędziów, którzy muszą teraz podliczyć punkty i zaraz się okaże, czy Sterowany będzie dalej niepokonany, czy Maciej Rataj odniesie pierwsze zwycięstwo w swojej karierze w Federacji Fame MMA. I jeszcze ostatnie powtórki na końcu. Obalenie Stylowanego, które zakończyło się sukcesem. Choć przez chwilę miałem wrażenie, że będzie tutaj wyciągnięta gilotyna. Też tak myślałem, Rataj złapał głowę, Jednak, ale... że był półdosiad, więc to by Tak, nic nie dało. dokładnie. To by nic nie dało. Nie dałoby nic. Cytując Jak to klasyk. mówi Mariusz Pudzianowski. Mocny grymas na twarzy Strollowanego. Tam noga Zapraszam- musi mocno zapraszam boleć. panów tutaj, do środka, do środka. Sebastian, do środka proszę. Werdykt. A więc mamy werdykt sędziowski. I jednogłośną decyzją sędziów zwycięża Maciej Rataj! Bałeś się werdyktu sędziowskiego, czy byłeś pewny, że zwyciężyłeś? Bałem się werdyktu sędziowskiego, chociaż wiedziałem, że zwyciężę, bo jestem taką osobą trochę nielubianą, a sędziowie już w tej gali w różny sposób stwierdzali, kto jest zwycięzcą. Więc bardzo dobra decyzja. Dobrzy sędziowie sędziowali tym razem. Jak blisko byłeś skończenia Stylowanego w pierwszej rundzie, bo widzieliśmy, że w tym dosiadzie prawie go skończyłeś. Mogłem go skończyć szybciej, ale trochę odpuściłem. No właśnie, tam zacząłeś machać do sędziego, myślałeś, że to jest koniec rundy, czy że wygrałeś przez decyzję, czy wygrałeś przez techniczny knockout? Nie napierdalałem go z całej siły w tym parterze, jakby był pierwszy dosiad, więc sędzia powinien to przerwać, moim zdaniem. No ale dobra, no ja wiem, że to jest taki trochę fear fight, trochę show, więc nie chciałem całej siły w to wkładać. A później już nie miałem siły tak naprawdę, bo jak wiecie, miałem tylko 2 tygodnie na przygotowanie się do tej walki, więc przepraszam, że to nie było zbyt dynamiczne i energiczne show, ale po prostu tyle energii byłem w stanie przez te 2 tygodnie wygenerować tutaj w oktagonie. Zaskoczyłeś wiele osób, że boksowałeś zamiast używać swoich zapasów, czyli swojej najmocniejszej broni. Dlaczego tak zrobiłeś? No bo wszyscy mnie hejtowali, że mam chujowy boks i chujową stójkę, więc chciałem pokazać, że nie do końca jest taka chujowa. Więc udowodniłeś wszystkim wielkie brawa i gratulacje dla Macieja Rataja. A razem ze mną Strollowany. Mam wrażenie, że załamany. Co się wydarzyło w tym pojedynku? Co poszło nie po twojej myśli? Nie wiem. Jesteś w szoku z powodu decyzji sędziowskiej, czy z powodu swojej postawy? Nie wiem, wiesz, nie jestem taki, że będę napierdalał na sędziów. Nie wiem, co się wydarzyło. Mieliśmy obalenie za obalenie. Okopowałem mu mocno jego łydkę. Nie wiem, czy wygrał na punkty. Nie będę tutaj zarzucał nic sędziom. Zobaczę sobie to w domu na spokojnie. No i przegrałem. No. Tym razem przegrałeś, ale powiedz mi, czy po pełnym obozie przygotowawczym ty chciałbyś rewanżu spróbować jeszcze raz? Bo walka była bliska. No jasne, pojawienie się tutaj to jest największe marzenie, największe emocje. Można wyjść z piosenką swojego ukochanego artysty, którym dzisiaj był jak zawsze EBDS, którego serdecznie pozdrawiam. Nie wiem, muszę to obejrzeć wszystko sobie spokojnie w domu. Nie wiem, Maciej mnie miał w dosiadzie, w stójce.
cały czas, no nie wiem, wydaje mi się, że to nie była jednogłośna na pewno decyzja. Znaczy, że nie powinna taką być, no ale zostawię to dla siebie, ale chuj, to już mówię przez mikrofon. Dziękuję po prostu wszystkim, dziękuję Czerwony Smok za przygotowanie, Bodzio Monsterowi, Mateo, dziewczynie Bodzia, zrobiliście dla mnie bardzo dużo sauny, mdlenie na saunach, żeby zrobić tylko wagę, waga się zatrzymała. Duży obóz przygotowawczy przez te 3 tygodnie, od poniedziałku do niedzieli 2 razy dziennie. Możecie się śmiać, możecie się nie śmiać, ale tak było, zapierdalałem. Maciej widzę tutaj na nogę. Jest zakopana elegancko, kilka razy prawie się przewrócił. No nie wiem, muszę to zobaczyć w domu, jak na moja jednogłośna decyzja, to chyba coś nie tak, no ale może to inaczej. Głowa do góry, jeszcze nie raz się uda. Dziękujemy, wielkie brawa dla strollowanego i Macieja Rataja. A więc naprawdę bardzo pięknie rozpoczęła się nam ta gala Fame MMA od bardzo ciężkiego pojedynku, wet za wet. Zobaczymy przed nami jeszcze 9 walk i będzie się działo. Chciałbym w tym momencie tylko przypomnieć, że oczywiście wszyscy macie telefony, a to oznacza, że macie możliwość pobrania aplikacji BetClick na iOS lub Androida i możecie obstawiać walki po najlepszych kursach. BetClick to najlepiej oceniana aplikacja do obstawiania na iOS wśród wszystkich polskich bookmacherów. Naprawdę polecamy aplikację naszego nowego oficjalnego bookmachera gali. Kursy wszystkich walk 7. gali Fame MMA, a także kursy live możecie znaleźć na betclick.pl. Wiele zdarzeń, wiele możliwości obstawiania. Jedyny bookmacher, który w swojej ofercie posiada zdarzenia Fame MMA. A już teraz przyszedł czas na kolejną walkę, a zmierzą się w niej
Zaczynamy pierwszą rundę drugiej walki na gali Fame ma 7. Nie ma piąteczki na dzień dobry. Tu mogą być... Oj, trafia, lewy prosty! Lupa nie oszukiwał z tymi ciosami, że naprawdę mocno trenował kickboxing przed walką z Kasiem. Potężnie zachwiało go na nogach, ale wraca do świata żywych i macha dalej tym lewym. Bardzo mocno wystraszył się teraz. Mielonidas dostał też lewego. Przestraszył się tego kopnięcia. Oj, Mielonidas zdaje sobie sprawę, że stójkowo będzie ciężko. Ale I trafia Lupa! znowu! Co za odepchnięcie! Chciał uderzyć kolanem, wleciał w niego. Lupa zawsze opowiadał, że jest takim ulicznikiem, że miał mnóstwo walk na ulicy. A teraz pokazuje, że chyba nie były to tylko puste przechwałki. Czy ja mam wrażenie, czy Mielonidas jest lekko spanikowany, nie wie co teraz zrobić. Chyba nie chce poczuć tego, co przy pojedynku na liście. Tak zaczął skakać, widać lekką panikę. Ale ta garda jest... Ale trafia prawy! Knockout! Koniec! Co za uderzenie Lupy! Co za potworny prawy! Rewelacyjny knockout Lupy! Wow! O, brawo, brawo, wskakuje na klatkę. No i marmurowa szczęka pęka przez mocne uderzenie prawej ręki Lupy. Niesamowicie! Aż szkoda się zrobiło, kiedy było widać, że Mielonidas upada bezradnie na matę oktagonu i kiedy został totalnie wyłączony po tym dobijającym prawym. Dokładnie, już było widać, że bezwładnie upada, co mogło znaczyć tylko ciężki knockout i paraliż. Niesamowicie, brutalnie tutaj to wyglądało. Potworny prawy i potem ciężka dobitka, która zgasiło światło mielące. Czas na werdykt. Jeśli tylko Marcin będzie w stanie. Dumny z siebie, pięknie zakończył ten pojedynek. Do werdyktu, na środek, zapraszam. Lekarze jeszcze badają Mielonidasa. No, wkurzony na siebie, wkurzony, niezadowolony z tej walki. No nie pykło tym razem. Tak, tutaj widzimy w powtórce, już na rozpoczęciu trafia tym stopującym lewym prostym idealnie w brodę. Czy Marcin będzie w Mocno stanie też zostać poczuł z nami ten do lewy werdyktu? Będzie w stanie... Isamu będzie w stanie z nami zostać do werdyktu? Marcin? Okej, zapraszamy. I bam! W powtórce znowu szczena. I prawy sierpowy poszedł pięknie, idealnie w punkt na szczenę. No i Mielonidas pada jak kawka. Zwycięzcą walki przez techniczny knockout w pierwszej rundzie Łukasz W rewelacyjnym nokaucie. Co poczułeś, widząc, jak przeciwnik upada, jak go dobiłeś? Taki mieliśmy plan. Plan został wykonany w 110%. Zajebiście, no co ci mam powiedzieć. No. Twoje wyćwiczenie przed walką z Don Casio w stójce zdało egzamin. Czy tak to miało właśnie wyglądać, gdybyś miał walczyć z Kasiuszem? Nie, co do Kasiusza był trochę inny plan, ale... No i tak wyszło zajebiście, no. Z Mieloną przypuszczałem, no to jest gość, który wjeżdża w nogi. Przypuszczałem, byliśmy przygotowani na to z trenerem, że będzie wjeżdżał w nogi. No ale jednak stójka wyszła. Ja jestem stójkowicz, tak jak ci Kanu mówiłem, jestem przygotowany. Nie wierzyłeś sam we mnie, a jednak... Typowanie do typowanie, jednak mówiłem ci, że może być ciężko uzyskać ci jeszcze raz pojedynek z Kasiuszem przez tą zmianę, gdybyś przegrał, ale ty chyba udowodniłeś w 100%, że zasługujesz na to start. Ja byłem przygotowany na Kasiusza i bardzo żałuję, że ciebie tutaj Kasiusz nie ma, także ja dalej czekam na ciebie i cię rozpierdolę. Dziękujemy, wielkie brawa dla Łukasza Lupy! Czy Mielonidas jest w stanie podejść do wywiadu, czy... Zapraszamy. Mielonidas?
Głowa do góry, co się stało w stójce? Ponieważ od samego początku Lupa miał przewagę. Straszny błąd, no ale nic, co mam powiedzieć. Czy był za szybki? Nie, nie chodzi o to, ja kurde, zrobiłem błąd. Jeden błąd i Czy mógłbyś powiedzieć jaki? no, dałem się trafić. A mogłem wejść od razu w nogi, tego nie zrobiłem, jestem wkurwiony, nie? No właśnie, czego zabrakło, żebyś po raz pierwszy spróbował swojej najmocniejszej broni, czyli zapasów? No właśnie, to jest to, że tego nie zrobiłem, nie? Dowiemy się tego następnym razem. Głowa do góry, będzie dobrze. Czekam na twoje kolejne starcia. No miejmy nadzieję, nie? Bo no, jestem zły na siebie, bo zrobiłem błąd prosto. Takie są sporty walki. Dziękujemy. Brawa dla Mielonidasa. Dziękujemy serdecznie. Nie zawsze można wygrywać, czasami nawet najlepsi poczują gorycz porażki. Tutaj ciężki knockout, ale Mielonidas na pewno powróci silniejszy.